ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe hoʻo kei tuku e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai, ke fai ai ʻemau teu ki ʻitāniti, ʻi hono fakahinohino kimautolu ʻe hoʻo folofola he Tohi Tapu, ke fakatonutonu e ngaahi meʻa ke mau tui ki ai mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki. Koeʻuhi ke fakahōifua kiate koe ʻemau fai hoʻo lotu, pea ʻoua naʻa mau lotu ʻaki pē homau loungutu, ka mau lotu ʻaki kiate koe ʻo fai ʻaki e kotoa homau loto, ʻatamai, mo homau laumālie. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke pehē ʻa e anga siʻemau moʻui, ʻemau fanongo ki hoʻo folofola ʻi he houa ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale. Tā mau mafu palu fakaʻosi ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko ʻetau fakahinohino, ko e lotu ena ʻe hake mai ki hotau fonua ni, fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, ʻa e anga fai ʻo e lotu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko ia ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ni, ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate ko eni. Pea mo e poupou ai pē kiate kitautolu, tautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai. Tapa kotoa pē, pea naʻa mo ha ngaahi mamahi ʻo e moʻui, taau ke tau manatu maʻu e ngaahi ngāue, e ngaahi mamahi ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ko hono kinisi kitautolu ke tau foki kiate ia. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa e poupou kiate kitautolu. Tau fanongo mai foki he tohi Selemaia, pea ʻoku ou pehē ko hono lelei ʻo e tohi Selemaia, ʻoku lahi ʻaupito hono ngaahi lelei, ko hono lelei pē ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lave ki ai, ʻoku ʻikai ke tau puleʻi ʻe tautolu ʻetau ʻaho, ʻetau ʻāsinita ʻatautolu ke tau hanga ʻo puleʻi ʻaki e meʻa ʻoku tau lea ki ai, kae puleʻi kitautolu ʻetau ʻāsinita ʻe he meʻa ko ē ʻoku ʻomi he Tohi Tapu kiate kitautolu. Pea ko hono hoko pē, ʻoku tau tokangaʻi pē ngaahi polokalama ʻoku fai ʻi heʻetau letiō ko eni, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito hono ʻai tokanga ki he Fuakava Motuʻa. Pea ko ia ʻe toki ʻi ai pē taimi te tau maʻu pē ko e ngataʻanga māhina ka tuʻu, tau maliu ai ki ha tohi he Fuakava Foʻou, ka tau lele atu pē e tohi Fuakava Motuʻa ko eni, koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu. Ko e ngaahi tohi Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi tohi ia folofola ko ē fakamānavaʻi, ʻaonga ke akonekina kitautolu, fakaʻilo ʻaki e hala ke tau fou ai, fakatonutonu ʻaki kitautolu, pea mo ngaohi ʻaki kitautolu ke tau māʻoniʻoni. Koeʻuhi he ko e ngaahi potu folofola kuo mānava ʻaki ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola kiate kitautolu. Ko ia, Selemaia vahe 29 eni, tau aʻu mai ki ai. Pea ʻoku mahino ʻaupito ʻi he folofola ko eni ia, ʻoku kamata ke liliu e fakamatala ʻa e meʻa ʻoku ʻange ʻe he ʻOtua kia Selemaia, ke fakalea ki hono siasi. Ko e meʻa foki kuo hoko he tuʻunga ko eni, kuo ʻosi taki pōpula ʻa e konga ia ki Pāpilone, he taʻu 597, naʻa tau sio ki ai heʻetau fononga mai. Ko e tuʻi ia ko ē ko Sihoiakini, pe ko Sikonaia, mo ʻene faʻē, mo e kau ngāue ko ē hono puleʻanga. ʻOsi pē māhina ʻe tolu ʻene tuʻi mo e tuʻi Pāpilone, tukulolo ia ki ai pea ʻave ai pē ia mo ʻene kau ngāue fakapuleʻanga, ʻave taki pōpula kinautolu pea ʻalu ai mo ʻIsikeli, palōfita ko ʻIsikeli, ʻalu ia ki Pāpilone. Ka ʻoku kei toe, hoko hake leva Setekaia, ʻa ia ko e foha pē ia ʻe taha ʻo Siosaia ʻo tuʻi. Pea ko ia e tuʻi fakamuimui taha, ʻa ia ne tuʻi ia he taʻu ʻe 11 mei he 597 ki he taʻu 586. Ko e taʻu ia ko ē naʻe fai ai hono fetuku fakaʻau fuli kinautolu ki Pāpilone, pea tutu e temipale, pea tutu mo e kolo mo Selusalema. ʻA ia, ko e foʻi vahaʻa taimi eni ko ia, kuo ʻave e niʻihi ko ē ki Pāpilone, pea ʻoku fai ai e talanoa ko eni ʻa Selemaia vahe 29. Pea te mou fakakaukau ki ai ko hono moʻoni, ʻoku fakakaukau e kakai ko eni ʻoku ʻave kinautolu ki hē, mahalo naʻa vave pē. He ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku tala ko ē ʻe he kau palōfita loloi. Mahino naʻa tau sio he vahe 28 ki he palōfita ko ē ko hai, ʻAnanaia, Hananaia, naʻe haʻu ia ʻo talaange ko e toe pē taʻu ʻe ua ia mei heni. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo e ʻioke ko ē, ʻioke fakapōpula ko ē naʻe tuku kia Nepukanesa tokua, kae liliu. ʻA ia, ko e meʻa foki ʻoku fakaʻamu ke ne tau ʻilo ai, ko e palōfita loloi ʻoku lea ʻaki pē ia e tala melino ia. ʻOku ʻikai ke ne tala ki he kakai ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻunuku mai e fakaʻauha, mou fakatomala, mou tafoki. Ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe Selemaia ko ē kia Hananaia. Naʻe haʻu ʻa Hananaia ʻo tala melino, ke talaange ʻe Selemaia, pea te ke sio ki he kau palōfita moʻoni kotoa pē. Pea ko e meʻa ʻoku tau tuʻu ai, tau tuʻu ʻi he laine holonga palōfita ko ē Tohi Tapu, naʻa nau lea he folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ko e vahe 29 ia, ko e talanoa ia ʻo e tohi naʻe ʻave ʻe he palōfita ko Selemaia, pea fakafou ʻe he tuʻi ko Setekaia ki he kau nofo pōpula ko ē ʻi Pāpilone. ʻA ia, ko e talanoa pē eni ʻo e tohi ko ia, ko e ngaahi foʻi poini ai, ʻoku toʻo mai ngaahi foʻi poini lalahi ʻe fā. kinautolu. Nau tō eni ki Pāpilone, pea ko e fakakaukau ke nau mamahiʻi ʻa e fakamoʻui ʻo e kolo ko ē, pe ko e lelei ʻo e kolo ko ia. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ko e fakakaukau ʻuluaki pē eni, mamahiʻi ʻa e fakamoʻui ʻa e kolo ko ē ʻoku tau nofo ai. He kuo tuku kitautolu ʻe he ʻOtua ki ai he ngaahi taʻu ʻetau moʻui. Veesi ʻuluaki pē ki he 10, fanongo pē kau lau atu. Pea ko eni ʻa e lea ʻo e tohi naʻe tuku atu ʻe he palōfita ko Selemaia mei Selusalema, ki hono toe ʻo e mātuʻa naʻe taki pōpula, pea ki he kau taulaʻeiki, pea ki he kau palōfita, pea ki he kakai kotoa pē kuo ʻave pōpula ʻe Nepukanesa mei Selusalema ki Pāpilone. Ko e hili ia ʻa e ʻalu mei Selusalema ʻa Kingi Sekonaia mo e maʻitaki, mo e kau ʻiunoke, mo e houʻeiki ʻo Siuta mo Selusalema, mo e kau tufunga, mo e kau tuki ukamea, naʻe ʻave ʻa e tohi ʻe ʻElasa foha ʻo Sāfani, mo Kemalaia foha ʻo Hilikaia, ʻa ia ko e ongo meʻa naʻe fekau ʻe Setekaia ko e tuʻi Siuta ke ʻalu ki Pāpilone kia Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone. Ko hono anga eni. Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ki he kau pōpula, ʻa ia naʻa ku ʻoʻi ke ʻave pōpula mei Selusalema ki Pāpilone. Mou langa fale ʻo nofo ai, ʻo tō ngoue tapu, ʻo kai hono fua. Maʻu uaifi, pea fakatupu fānau tangata mo fānau fefine. Pea maʻu uaifi maʻa hoʻomou ngaahi fānau tangata, pea ʻange haʻamou fānau fefine ke maʻu husepāniti mo ha kau tangata, ke nau fāʻeleʻi ha fānau tangata mo ha fānau fefine, pea mou tupu ʻi he potu ko ena ʻo ʻoua ʻe fakaʻau ki mui. Pea mou mamahiʻi ʻa e tuʻumālie ʻo e kolo kuo ʻave pōpula kimoutolu ki ai, pea mou hūfia ia kia Sihova, he ko ʻene tuʻumālie, ko hoʻomou tuʻumālie ia. He ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli: ʻOua naʻa takihēʻi kimoutolu ʻe he kau palōfita ʻoku nofo ʻi homou lotolotonga mo homou kau tongafisi, mo ʻoua te mou fakaongo ki homou ngaahi misi ʻoku mou langaʻi ʻe kimoutolu, he ko e loi pē ʻa e palōfisai ʻa e faʻahinga ko ia kiate kimoutolu ʻi hoku hingoa, naʻe ʻikai te u fekau kinautolu, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko e folofola eni ʻa Sihova: Ka kakato leva maʻa Pāpilone ʻa e 70 ʻi taʻu, te u ʻaʻahi kiate kimoutolu, pea te u fakaai ʻeku talaʻofa kiate kimoutolu, ke fakafoki kimoutolu ki he potu ni. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻe taʻu ʻe 70 ʻa e pule ʻa Pāpilone. Naʻe kamata e pule ʻa Pāpilone, fakafuofua ki he taʻu 606. ʻA ia, ʻe toki hanga ʻe he tuʻi ko ē ko Sailosi pe ko Kōlesi, tuʻi Pēsia, he taʻu 539. ʻA ia ko e kakato ia fakafuofua ki he taʻu ʻe 70 ko ē ʻoku talanoa ki ai. Kae kehe, ko e fakakaukau ke nau mamahiʻi ʻa e fakamoʻui ʻa e kolo ko ē kuo ʻave ki ai, pea ʻoku ou pehē ke ʻomai ko ē kiate kitautolu, ko fē kolo ko ē ʻoku ke nofo ai, pe ʻoku ke nofo ʻi Tonga, pe ko e ngaahi ʻotu motu, pe ʻoku ke nofo ʻi muli ni, mamahiʻi ʻa e fakamoʻui ʻa e kolo ko ē. Kuo tuku kitautolu ki ai hotau ngaahi taʻu, ko e taʻu 70 ko ē ʻoku nau nofo pōpula ai, ko hotau taʻu ia ko ē, talamai ko hotau ngaahi taʻu ia, ke lahi hotau ngaahi taʻu, ko e lau ia hotau ngaahi taʻu, 70, pea ka lahi hoto ngoue ʻo 80. ʻA ia ko e feituʻu ko ē ʻoku tuku kitautolu ki ai ʻe Sihova, ʻoku tatau pē mo e fakakaukau ko eni. Fakakaukau ko ē ke mamahiʻi ʻa e lelei. Ko e foʻi lea lelei he pe ko e tuʻumālie ʻi he liliu ko ē ʻa Molitoni, ko e foʻi lea ko ē ko e shalom he lea faka-Hepelū. Ko e shalom ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga, ko hono ʻuhinga taha ko e shalom ko e meʻa ko ē te tau aʻusia he taimi ko ē ʻe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai e fakatupu foʻou. Ko e shalom te tau maʻu ai, ko e nonga, ko e fiemālie, ko e kakato, ko e fiefia, ko e ngaahi nāunau e shalom ʻoku lahi. Pea ko e anga pē ʻo ʻomai ko e fakamoʻui e kolo ʻoku tau nofo. Mamahiʻi e fakamoʻui e kolo ʻoku tau nofo ai. Sai, ko e talanoa foki eni, talamai ko e faitohi ko eni, hili ia hono ʻave pōpula ko ē ʻo Sihoiakini, taʻu 597, pea ʻave e tohi, fakamafai ʻe Tuʻi Setekaia, ʻa ʻElasa, ʻa e foha ʻo Sāfani mo Kemalaia, ke na ō ʻo ʻave. Pea ko e tohi naʻe fai, ko e tala ki he kau pōpula ko ē naʻe oʻi. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko Sihova naʻa ne oʻi ke ʻave pōpula kinautolu. Ko Sihova naʻa ne oʻi ke ʻave kitautolu ki he feituʻu ʻoku tau nofo ai. Pe ko e nofo ʻi muli, pe ko e nofo ʻi Tonga. Ko fē feituʻu ke nofo ai, ko Sihova naʻa ne oʻi ke ʻave koe ʻo tuku ai. Pea ko ʻetau ngāue, ko ʻetau meʻa ko ē ke fai he ngaahi feituʻu ko e langa fale, tō ngoue, kai hono fua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ko ʻetau nofo noa pē fakapikopiko hoʻomoutolu ʻi muli ni, ko e niʻihi ʻoku kaikai pē mei he puleʻanga, ʻoku ʻikai ke ō ʻo kumi ha ngāue, ʻoua. Mou ō ʻo kumi ha ngāue, tau tō ha ngoue, hangē ko moutolu ko ē ʻi Tonga, ʻoua te ke tokoto pē ta mo e. Ke tuʻu ʻo ʻalu ki ʻuta tō haʻo ngoue, ʻoua te ke ʻalu ʻo kaihaʻa, ʻoku lahi ʻaupito e kaihaʻa. Tau sio eni ki he puleʻanga, e ngāue puleʻanga, tonu ke fai totonu, fai ʻapasia. Ko e meʻapango ʻe ongona mai ko eni pē, naʻe kai he puleʻanga kimuʻa e paʻanga naʻa nau ō fefolauʻaki mo, ko e meʻa fakaloloma ē, ʻikai ke tau faʻa pehē, mahino leva naʻe ʻikai ke nau mamahiʻi ʻa e lelei pe ko e fakamoʻui ʻo e kolo. Ko hotau fatongia, fatongia e kau taki e puleʻanga, fatongia kitautolu e kakai ʻo e fonua, naʻa mo e kau taki lotu. Ko hotau fatongia ke fakamoʻui e kolo. Mamahiʻi ʻa e tuʻumālie e kolo, pea tau hanga ʻo hūfia, sio ki he meʻa ʻoku ne talamai veesi 7. Hūfia ia kia Sihova. He ko e tuʻumālie e kolo, ko e tuʻumālie kimoutolu, ko e folofola ʻa Sihova. Pea ʻoku talamai leva ʻe he kau palōfita ko ē ʻoku nau lea loi, tala ko e kai ʻe vave pē ia. ʻOku talamai ʻe Sihova ʻikai, ʻe 70 ʻi taʻu ʻa e pule ʻa Pāpilone. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku lau ko e hisitōlia ia. Naʻe aʻu e taʻu, naʻe toki liua e puleʻanga ko Pāpilone taʻu 539 he tuʻi ko eni ko Kōlesi ʻo Pēsia. ʻA ia, kehekehe ʻa Kōlesi mo Talaiasi, Mītia Pēsia, ko e kinaua ʻikai ke, ko e akonaki kiate kitautolu. Mamahiʻi, hūfekina e fakamoʻui, hūfekina hotau kau taki, kau taki e puleʻanga, hūfekina ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou, fai ʻapasia ʻenau taki hotau fonua, ko hono moʻoni ko e konisitūtone hotau fonua, ko e mafai pē ʻo e tuʻi ko ē ke ngāue e puleʻanga naʻe ʻave ki he, ko Tupou pē ko e fonua ʻo Tupou mo houʻeiki fonua ʻoku tau nofo. ʻIkai ke, moutolu ʻoku nofo he ngaahi fonua muli, tuʻu hake ʻo ngāue ʻa e lelei ʻa e kolo, fanga kiʻi ngāue ʻoku tau maʻu fai lelei, meʻapango ko ʻete fanongo ko eni ki he kau ō mai e toli. Mahino pē ʻoku ʻi ai e kau Tonga ʻoku nau kākā he meʻa ko eni. ʻIkai ke, ʻo kole ke nau taʻeʻapasia. Mahino pē ko e ʻomai ko ē kau toli, fakamatala mai kiate au, mahino ko e ʻomai ko ē ʻo tō mai kau toli ki heni ko e fuʻu paʻanga leva ʻoku ʻange ki he kau middleman. Pea ko hono ʻange pē ko e fuʻu paʻanga ko ē ʻenau puli ʻanautolu kae siʻi liʻaki e kau toli ke nau hē holo heni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e faihala ʻoku totonu ke mahino, ʻoku ʻikai ke, sio ko e ʻoatu ʻo siʻi ʻomai kakai mei Tonga. ʻOku ʻikai ke nau mamahiʻi ʻenautolu e lelei. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke ʻomai ke ʻi ai ha lelei e kakai. Mou sio ki he siokita ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu kau Tonga mo ʻetau ʻotua ʻaki e paʻanga. Ko e meʻa ʻoku tuku ʻe, naʻe tuku kitautolu he ngaahi feituʻu, tau tuku ai. Tuku ai kitautolu he ngaahi kolo ko ia. Pea ko e taʻu ʻe fiha hoʻo moʻui ko ē he kolo ko ia. Koeʻuhi ke ke hūfekina, ke ke mamahiʻi, ke ke ngāueʻi ʻa e kolo ko ia. Ko e lelei ko ē ʻa e kolo, ko e lelei ʻatautolu. ʻAposetolo ko Paula naʻe tuku ia ʻe he ʻOtua ʻi Kolinitō. Pea naʻe manavahē e ʻaposetolo, pea folofola atu ʻaki e vīsone, nofo hena he kolo, ko e hā hoku kakai ʻoku ʻi he kolo ko ena ke fakamoʻui. Ko e meʻa pē ʻoku ou loto toʻa ai hono fai e ngāue ko ē, tuʻu hake folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku ou ʻilo ko e kakai ʻa e ʻOtua. Fanongo mai he taimi ni, fanongo he ʻinitaneti, fanongo mai he YouTube, ko e ngaahi mītia ko eni, ngaahi matavai ko eni ongoongo, ʻalu ai e fakamatala ko eni. ʻOku fai ai ʻe he ʻOtua ia hono liliu ʻenau moʻui. Ka ko ʻetau fatongia ʻi he ngaahi feituʻu tuku ai kitautolu ʻe he ʻOtua, tau mamahiʻi ʻa e lelei mo e fakamoʻui ʻo e ngaahi kolo ʻoku tuku kitautolu ki ai. Ko hono ua, mamahiʻi e fakamoʻui e kolo ʻoku tuku kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua, ko e ngaahi fakakaukau lelei ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa hotau ʻamui. Veesi 11 pē ki he 14 ʻo Selemaia vahe 29, fanongo kau lau atu. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, ko Sihova ʻi he meʻa taʻehāmai. Ko e ngaahi fakakaukau lelei ʻo ʻikai siokovi, ke ʻange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. Pea te mou tautapa kiate au, pea te mou ʻalu ʻo hū kiate au, pea te u ongoʻi kimoutolu, pea te mou kumi kiate au ʻo maʻu au. ʻO kapau te mou kumi ʻaki ʻa e kotoa homou loto, ʻio, te u tuku ke mou maʻu au, ko Sihova ʻi he meʻa taʻehāmai, pea te u liliu hoʻomou nofo pōpula, pea te u tānaki kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga, mei he ngaahi potu kehekehe ʻa ia kuo u fakateka kimoutolu ki ai, ko Sihova ʻi he meʻa taʻehāmai, pea te u fakafoki kimoutolu ki he potu ʻa ia kuo u ʻave pōpula kimoutolu mei ai. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko hono moʻoni foki, ko e fakaʻamu ʻa Sihova, mou mamahiʻi ʻa e fakamoʻui e kolo ʻoku tuku kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. He ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e palani lelei, ko e fakakaukau lelei ne fai kiate kitautolu, ke ʻi ai haʻatau ʻamui mo haʻatau ʻamanaki lelei. Meʻa ʻoku lau ki he veesi 11, veesi ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he kakai ko ē ʻoku nau ʻiloʻi e ʻuhinga e meʻa, ko e palani ʻa e ʻOtua ko ē maʻa hono kakai naʻe nofo pōpula ko ē ʻi Pāpilone. ʻOku ʻomai kiate kitautolu ko eni, ko e ʻamui lelei, ko e hā e ʻamui lelei ko ē naʻa ne talaange pē kia nautolu. Te mou lotu mai kiate au pea te u ongoʻi. Manatuʻi naʻe ʻosi ʻi ai e foʻi tuʻunga naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Selemaia, te ke toe hūfia koe e kolo ko eni. He kapau naʻe tuʻu hena ʻa Sāmiuela mo Noa mo Taniela ke nau hūfia e kakai ni, ʻikai ke u tali ʻaki kinautolu, te nau moʻui pē nautolu ʻenau māʻoniʻoni. Ka ko eni, ʻe liliu ē, koeʻuhi ko ʻenau mamahiʻi ko ē e lelei e kolo ʻoku nau nofo ai, ʻave kinautolu ki ai, ʻa ia ko e manatuʻi ko e kakai ni ko ē naʻe ʻave ko ē ki muli. ʻOku kehe pē, ʻe toki ʻi ai e lea ko ē ʻanai he hoko atu, he kakai ko ē naʻa nau kei nofo ko ē ʻi Selusalema, naʻa nau ʻafungi kinautolu. Kae kehe, Ko e fakakaukau lelei ʻa Sihova te ne fakafoki kinautolu ki he potu ko ē naʻa na ʻave kinautolu. Manatuʻi ko ʻetau talanoa, ko e fonua ko ē ʻo e ʻOtua Selusalema, ko hono tatau ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e palani ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Ko e feituʻu eni ʻoku tau nofo ai. Tau nofo taimi pē ʻoku ke taʻu ʻe fiha. Pe 70 ko ʻetau ngaahi taʻu, ngaahi ʻaho ʻo ʻetau taʻu, kapau ʻe aʻu ki ai, 80 ka ʻoku lahi ʻo tongū. Ka ko e hā e lōloa ko ē ʻetau moʻui, mamahiʻi e fakamoʻui kolo ʻoku tau nofo ai. Koeʻuhi ko e palani ʻa e ʻOtua maʻatautolu ko e kolo, ʻoku ʻikai ke tau nofo tautolu heni. Te ne ʻave kitautolu ki hono fonua ko ē, te ne fakafoki kitautolu ki he potu ko eni ʻosi teu maʻatautolu e fonua talaʻofa ko ē he langi, ʻa ia naʻe talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te u ʻalu ʻo teuteu ha potu pea te u toe haʻu ke ʻave kimoutolu ki ai. ʻA ia, sio ki ai. ʻOku ʻikai ke tau nofo tautolu lata heni. ʻOku ʻikai ke tau mamahiʻi tautolu e lelei ʻa e kolo, koeʻuhi ke tau tuʻumālie ai pea tau nofo nonga ai pea tau laʻi kitautolu he ngaahi meʻa fakapaʻanga ʻo e maama ko eni, hangē ko e talanoa ko ē ʻa Paula, fakamolemole, talanoa ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he kāsia, kelekele ko ē tupu e talatala, hangē ko e talatala ia kāsia, pea talamai ko e talatala, ko e fakahekehekeʻi tautolu he koloa. Ko e ngaahi hohaʻa e moʻui ko eni, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ki ai ki he moʻui fakaʻaho. Hū mai e talatala ia ko ia ʻo ne hanga ʻo kāsia kitautolu. Pea tau nofo kitautolu he meʻa fakamatelie, ʻoku ʻikai ke tau toe fakakaukau kitautolu ki he fonua lelei. Ka ko ʻetau nofo, ko e nofo hili pē. Nofo fakataimi pē, ko fē kiʻi feituʻu ʻoku ke nofo ai, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe te ke ʻalu ko e meʻa. Ko e feituʻu ko ē te tau nofo maʻu ai, ko e kiʻi fute ono, fute fā pē ko ē ʻi hotau faʻitoka, ko e feituʻu ē te te tokoto ai, ʻa ia naʻe fakatau ko ē ʻe ʻEpalahame, hono konga ui ko Makipila. Koeʻuhi he ko e feituʻu, kae kehe, ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua maʻatautolu, ko e palani ke tau nofo maʻu he feituʻu ko ē ʻoku tau nofo he ʻaho ni. He te u liliu hoʻomou nofo pōpula. Pea te u tānaki kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga, mei he ngaahi potu kehekehe. Kuo u fakateka kimoutolu ki ai, te ne fakafoki kitautolu ki he fonua ko ē, fonua lelei. ʻA ia te ne fakafoki kau pōpula ko ē ki Selusalema, ka te ne ʻave kitautolu ki Selusalema fakalangi. Ko e sio ki he meʻa, ko e kimuʻa ke tau ʻalu ki ai, te tau lotu, pea te ne ongoʻi. ʻIkai ngata ai, ka te tau kumi, pea te ne tuku ke tau maʻu ia. Manatuʻi, ko e koto kulanoa ʻetau kumi tautolu e ʻOtua, kapau ʻe folofola e finangalo e ʻOtua ke ʻikai pē fakaʻilo mai e ʻOtua ia ʻa ia kiate kitautolu. Kuo pau pē ke tukuange ki he ʻOtua ke ne fakaʻilo mai ia kiate kitautolu. He ko e meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu. ʻA ia, ko ʻetau mamahiʻi ko e fakamoʻui e kolo ʻoku tau ʻi ai. Tau hūfia. ʻIo, sio ko e talamai, te mou kumi kiate au pea te mou maʻu. ʻA ia ko e kakai ko ia te nau maʻu, ʻe ʻi ai honau, ʻe moʻui honau vā mo e ʻEiki. Ko e ʻikai ke nau fai ʻenautolu e ngāue ko ē, ko ʻenau pehē ke maʻu ai maʻanautolu hanau meʻa. Mou sio ko e palopalema ʻetau kakai Tonga. Sio maʻu pē, pe ko e hā e meʻa ʻe maʻu maʻanautolu. Fanongo maʻu pē ki he lea ko eni ʻa e Minisitā Polisi ko eni taimi ni, ʻoku ou fiefia ai. Ne pehē te ne lava tauʻi ʻa e faitoʻo konatapu, ʻe siʻisiʻi e kiʻi fonua, moʻoni ia. Siʻisiʻi fau ʻa Tonga ia ke fai holo e ʻū māmāmio ko ena, ʻoku tonu ia ke kumi hakili taʻaki mai. Pe ko hai ʻoku ne hanga, pe ko ha houʻeiki, pe ko ha kau taki fonua, ʻoku nau kau he ʻū meʻa ko ia, ʻoku hū holo e faitoʻo konatapu ʻetau fonua. ʻOku tonu ke kumi ʻo maʻu mai ʻo fakatonutonu, ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ke fakafoki hotau kiʻi fonua fuʻu siʻisiʻi pango ia. Ke ʻasi ai e fuʻu lahi meʻa ko ena faitoʻo konatapu. Ka ko e ʻuhinga talanoa, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sihova, tuku tautolu he ngaahi feituʻu, mamahiʻi e lelei, ko e palani ʻa e ʻOtua ia maʻatautolu, ko e hā ʻamui ia, mo ʻamanaki lelei maʻatautolu, ʻoku ne teu ʻe ia ha feituʻu, te ne tānaki ʻe ia kitautolu mei he ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai, ʻo ʻave kitautolu ki ai. Ko ʻetau nofo tautolu ko eni ko e nofo tēniti pē. Ko e nofo hili pē. Ko e nofo ʻaho nofo pē ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke tau laʻi hotau laumālie tautolu he moʻui ko eni ki hono kiʻi koloa, he ko e ʻuhinga pē ʻaho ia ʻe tuku e meʻa kātoa. Naʻa tau haʻu, telefua. Naʻe ʻikai ha meʻa naʻa tau haʻu mo ia. Te tau toe foki pehē pē. Ko e meʻa pē taha ʻe tolonga, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ko ena ʻe moʻui hotau loto he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ko e meʻa ʻe hanga, ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua, ko e talamai ʻe he ʻOtua kia nautolu, mamahiʻi e fakamoʻui e kolo ʻoku tuku kinautolu ki ai. He koeʻuhi ko e palani ʻa e ʻOtua maʻanautolu, palani ia ke ʻamui, ke ne ʻave kinautolu, ko e fonua te nau nofo ai. Ne teu ia e fonua lelei te ne ʻave kitautolu ʻo tānaki ai. Tolu. Mamahiʻi e fakamoʻui ʻa e kolo kuo tuku kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua, he ko e folofola pē ʻa Sihova ʻe tuʻu maʻu. Veesi 15 ki he 23, ʻa ia ko e lau eni ia kiate kinautolu ko ē naʻe nofo kei toe ko ē ʻi Selusalema. Fanongo kau lau atu. Selemaia vahe 29, 15 ki he 23. Tokua kuo mou pehē, kuo fokotuʻu maʻatautolu ʻe Sihova ha kau palōfita ʻi Pāpilone, Pea ko eni e folofola ʻa Sihova ʻi he tuʻi ʻoku nofo he taloni ʻo Tēvita, mo e kakai kotoa ʻoku nofo ʻi he koloni, mo kāinga naʻe ʻikai ʻalu mo kimoutolu he taki pōpula. Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti. Ko au eni ʻoku ou tuku atu kiate kinautolu ʻa e heletā, ʻa e honge, mo e mate fakaʻauha, pea te u ngaohi kinautolu ke hangē ko e konifiki fakalielia, ʻa ia he ʻikai lava hano kai ko ʻene kovi. Pea te u tuli kiate kinautolu ʻaki ʻa e heletā, ʻaki ʻa e honge, pea ʻaki ʻa e mahaki fakaʻauha. Pea te u ngaohi kinautolu ko e meʻa ke tekatali ʻaki he ngaahi puleʻanga ʻo māmani, ko e meʻa ke fai ai ha kape mo ha ofo mo ha fakaʻiseʻisa mo ha manuki ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai kuo fakateka kinautolu ki ai, ko e ʻatunga ko e ʻikai te nau fie fakaongo ki heʻeku ngaahi lea, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. He ʻoku tuku atu kiate kinautolu ʻeku kau sevāniti, ko e kau palōfita, ʻo u ʻā hengihengi ʻo fekau atu, ka naʻe ʻikai te mou fie ongoʻi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko ia, mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova, ʻa kimoutolu kotoa ʻi he taki pōpula, ʻa ia kuo kapusi mei Selusalema. Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻo kau kia ʻĒhapi foha ʻo Kolaia, pea mo Setekaia foha ʻo Maʻaseia, ʻa ia ʻoku na palōfisai loi kiate kimoutolu ʻi hoku hingoa. Ko au eni ʻoku ou tuku kinaua ki he nima ʻo Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, pea te ne taaʻi kinaua ʻi homou ʻao. Pea ʻe tupu meiate kinaua ha kape ʻo fai ʻaki he kau pōpula kotoa ʻo Siuta ʻoku ʻi Pāpilone, ʻo pehē, Taumaiā ke ngaohi koe ʻe Sihova ke hangē ko Setekaia mo ʻĒhapi, ʻa ia naʻe fakamomofi ʻe he tuʻi Pāpilone, koeʻuhi kuo na fai vale ʻi ʻIsileli, pea kuo na tonoʻi ʻa e uaifi ʻo hona kaungāʻapi, pea kuo na tala e ngaahi lea ʻi hoku hingoa ka ko e loi, he naʻe ʻikai te u fekau kinaua. Ka ko au ia ʻoku ou ʻilo mo fakamoʻoni ki ai, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻi ai e ongo palōfita loi ia naʻa na lea pē naua ʻi Pāpilone, ko e tangata ko Setekaia, mo e tangata ko ē ko ʻĒhapi. Pea ko e mahino leva eni ʻoku fehiʻa ʻaupito ʻa Sihova ke nau lea ʻaki e ngaahi loi. Koeʻuhi ko e meʻa ko eni kuo hoko, ʻosi tonu ke nau fakaongo ai ki he leʻo ʻo Sihova, pea ʻoku talaange ʻe Sihova te ne tutu. ʻE tukuange ke tutu kinaua ʻe he tuʻi Pāpilone, pea ʻe fai ʻaki e lea. Ko e lea ia ʻe fai ʻaki, tauange ke ngaohi kimoutolu ke hangē ko e ongo tama. He ko e sio ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa Sihova, ʻe mamahiʻi e fakamoʻui ʻa e kolo, ko e tuku kitautolu ki he ʻOtua, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe tuʻumaʻu. Sio, ko e meʻa ʻoku talamai ko ē ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku talamai mamahiʻi e fakamoʻui ʻa e kolo, he ko e ʻamui ia, mo e ʻamanaki maʻamoutolu e kakai ko ē naʻa ku hanga ʻo tuku e kolo. Mo te mou kumi kiate au, pea te mou maʻu, te mou tautapa mai, pea te u fanongo. Pea ko e sio ki ai, ko ʻenau nofo nautolu ʻi Pāpilone. Talamai ʻoku ʻi ai ʻenau kau palōfita nautolu. ʻOku folofola leva e ʻOtua ki he tuʻi ʻoku nofo he taloni, pea mo e kakai kotoa ʻoku nofo he kolo, mo honau kāinga ko ē naʻe ʻikai ʻalu ki he taki pōpula. ʻA ia ko e folofola eni kia Setekaia, mo nautolu naʻe toe ko ē ʻi Selusalema. Talaange ʻe Sihova, ko eni ʻe fakaʻauha kimoutolu. Heletā, honge, mate fakaʻauha, ʻe ngaohi ʻaki kinautolu. ʻE tuli ʻaki kinautolu e heletā mo e honge, mahaki fakaʻauha, pea ngaohi kinautolu ke fakaʻiseʻisa ai e kakai ʻo māmani. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻikai ke nau fie fakaongo ki heʻeku lea. Sio, mei he Taʻehāmai. He ko e tuku atu kau sevāniti, kau palōfita, ʻā hengihengi, fekau atu kae ʻikai. Folofola leva ʻa Sihova ʻoku fai kiate kinautolu kuo kapusi ko ē mei Selusalema ki Pāpilone. ʻE fakaʻauha e kau palōfita. ʻA ia, ko e taʻe fie fakaongo, kakai ʻoku nau nofo ʻi Selusalema, taʻe fie fakaongo kinautolu ki he leʻo ʻo Sihova. Kakai ʻoku nau ō ko ē taki pōpula, fanongo kinautolu ki he kau palōfita loi ko eni hangē ko ʻĒhapi mo Setekaia. Mou fanongo ki he meʻa ʻe tuʻumaʻu, ko e folofola ʻa Sihova ʻe tuʻumaʻu. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fanongo ai ki he meʻa ʻoku talamai ʻe Sihova. Ko e talamai leva ʻe Sihova kiate kitautolu ke mamahiʻi e fakamoʻui ʻa e ngaahi kolo ʻoku tau ʻi ai, koeʻuhi ʻoku ne teuʻi ha ʻamui maʻa kitautolu, ʻoku ʻikai ko hotau kolo ia. Ke tau hūfia, ke tau ngāueʻi e ngaahi kolo ʻoku tau nofo ai. ʻA ia, mahino ko e moʻui fakapelepele, ko e taha e ngaahi angahala ʻoku lau ki ai ʻa Paula ko ē ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 11. ʻOku tatau e moʻui fakapelepele, ʻa ia ko e fakapikopiko ē. Pea mo e fakasōtoma, mo e feʻauaki, pea mo e faʻa konā. Ngaahi meʻa ko ē, ngaahi ʻulungaanga heʻikai maʻu tofiʻa, ka faʻahinga pehē ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku ou lea ki ai, ke tau fakaongo kitautolu ki he folofola ko hotau ʻOtua. So ko e meʻa ʻoku tau lea ki ai e siasi he ʻaho ni, mahino kiate kitautolu ʻalu hē e siasi. Ka ʻoku toe kovi ange ʻetau sio ko ē ki he kakai ʻo e fonua. Tau sio ki he puleʻanga, mahino ko hono moʻoni, ka ʻoku sio ko ē ki he puleʻanga, ko e afuhia pē mei he meʻa ʻoku fai ʻe he kau taki lotu ʻi he siasi. ʻOku ʻasi pē mei he meʻa ko ē, ko e ʻuhinga ko e kau taki lotu ʻi he siasi ko e kakai nau ō atu ke paʻanga. ʻAlu atu pē kakai ko eni, ʻa e hanga puleʻanga ko eni, ʻa e ngaahi meʻa ko eni tukuakiʻi hake puleʻanga ko eni. Naʻe toki ʻosi. Pehē nau fai, naʻe ngaahi meʻa naʻa nau fai. Naʻe fuʻu taʻefakalao ʻaupito, kae kehe, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Ko e meʻa mahuʻinga ko e fakaʻamu ke tau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Fakaʻamu ʻa Sihova, ko e meʻa ia ko ē ʻe veuveuki ai e kolo. Ko ʻenau taʻe fie fakaongo ʻa e kakai ʻo e kolo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e sio pē ko hotau kakai, meʻa pē ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, ʻa e ʻOtua ko hotau kakai paʻanga. Sio ko e meʻa ʻoku moʻui ai e faitoʻo konatapu ʻi Tonga. Ko e ʻuhi ko e meʻa ʻoku fakaʻamu e kakai ke maʻu paʻanga vave. Pea ko e meʻa ʻoku moʻui ai e faitoʻo konatapu. Kaihaʻa, sio ko e ke nau fie fai ha ngāue, ke nau toki kaihaʻa, sio ko e kakai ʻo fakatau. Sio ko e ʻuhinga e fai ʻo e ngaahi meʻa ko ia, ko e tau fakaʻamu ʻo ke tau nonofo, tau toki maʻu mai ha meʻa, ko e ke tau fie ngāueʻi tautolu ia. ʻA e kolo ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke sio tau liʻaki e folofola hotau ʻOtua. Pea tau ō pē tautolu ki he lotu, ka ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he ʻOtua ko ē, ʻa ē ʻoku ne tala mai, te ne hanga ʻo fakatopono ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ke taʻemanumanu hoʻomou ngaahi meʻa, koeʻuhi ʻe ʻikai te u liʻaki kimoutolu, maʻu momoʻi mahuʻi meiate kimoutolu. ʻIkai ke fai, ʻa tau ō ki he lotu, hangē pē lotu ko e kiʻi konga pē ʻi tuʻa ʻetau moʻui. ʻIkai ke lava e liliu ʻetau moʻui lotu, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu hono kakai, ke tau fakaongo ki hono leʻo, koeʻuhi ko e taʻe fie fakaongo ko e kakai ko ē ʻe laku kinautolu ia ki he ngaahi feituʻu kehe. ʻAi ʻa nautolu ki heli, ʻa e kakai ʻoku taʻe fie fakaongo, pea hangē ko e ongo palōfita loi ko ē, naʻe lea ʻaki e ngaahi meʻa loi. ʻE tō pē kiate kinaua ia ngaahi meʻa, ʻa e afi ʻa Sihova pē, lolotonga pē ʻenau kei moʻui. Ko e fakaʻosi leva. Talamai ke tau mamahiʻi ʻa e fakamoʻui ʻo e kolo kuo tuku kitautolu ki ai ʻe Sihova, he ko e meʻa ki he kau palōfita loi, ʻikai ke nau mamata nautolu ki he lelei ʻa e ʻOtua. ʻIo, fanongo ki he veesi 24 ia ki he 32 ʻo Selemaia vahe 29. Pea ko e meʻa kia Semaia ko e matāpule ʻo Nehelami, te ke lea ʻo pehē, Folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko e meʻa ʻi hoʻo fai e ngaahi tohi ʻi ho hingoa ʻoʻou ki he kakai kehekehe ʻoku ʻi Selusalema, kae ʻumaʻā kia Sefanaia foha ʻo Maʻaseia ko e taulaʻeiki, pea ki he kau taulaʻeiki kotoa pē ʻo pehē, Kuo ngaohi koe ʻe Sihova ko e taulaʻeiki, ko e fetongi ʻo e taulaʻeiki ko Sihoiata, koeʻuhi ke ʻi ai ha kau ʻōfisa he fale ʻo Sihova ke tokanga ki he tangata fua pē ʻoku sesele ʻo fie palōfisai, pea ke tuku ia ki he ʻakau kiʻi. Pea ko eni, ko e hā ʻoku ʻikai te ke valoki ai ʻa Selemaia mei ʻAnatoti, ʻa ia ʻoku ne fie nofo ko e palōfita kiate kimoutolu? He kuo ne fekau kiate kimoutolu ʻi Pāpilone ʻo pehē, ʻE fuoloa ʻa e meʻa, mou langa fale ʻo nofo ai, pea tō ngoue tapu ʻo kai hono fua. Pea naʻe lau ʻe he taulaʻeiki ko Sefanaia ʻa e tohi ke fanongo ki ai ʻa e palōfita ko Selemaia. Pea hoko e folofola ʻa Sihova kia Selemaia ʻo pehē, Fekau atu kiate kinautolu kotoa he taki pōpula ʻo pehē, Folofola eni ʻa Sihova ʻo kau kia Semaia ko e matāpule ʻo Nehelami, Ko e meʻa ʻi he fai palōfisai ʻa Semaia kiate kimoutolu ka naʻe ʻikai te u fekau ia ʻe au, pea kuo ne fai ke mou tui ki ha loi. Ko ia ko e folofola eni ʻa Sihova, Ko au eni te u tautea ʻa Semaia ko e matāpule ʻo Nehelami, pea mo hono hako, heʻikai hano tangata ke nofo ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ni, pea heʻikai te ne mamata ki he lelei ʻoku ou ʻamanaki fai ki hoku kakai, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, he kuo ne lea angatuʻu kia Sihova. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki ai, ʻikai ke mamata e kakai ia ko eni ʻoku nau lea ʻaki e loi ke tui ki ai e kakai, ʻoku nau hanga ʻo uki e angatuʻu. ʻOku nau feinga, sio ko e tohi mai ko ē, tohi mai eni ia mei, tohi atu ʻa Selemaia ke nau ngāueʻi e fonua. Tohi mai ʻa Semaia ia ki he taulaʻeiki. ʻA ia ʻoku hanga ʻo tohi ia ki he palesiteni. ʻO tala ko koe ena naʻe fokotuʻu ke ke hanga ʻo tautea e kakai ʻoku lea fie palōfisai hangē ko Selemaia, ke taʻofi kinautolu mei he lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku ne talaʻi ʻe fuoloa ʻemau nofo heni. Pea ko e fanongo ʻa Selemaia ki ai, talaange ʻe he ʻOtua, Te u tāmateʻi ʻa Semaia. Heʻikai ʻi ai hano tangata, heʻikai hano hako ʻoʻona, pea heʻikai ke nau lau nautolu, heʻikai ke nau sio kinautolu ki he ngaahi lelei ko ē ʻa e ʻOtua, koeʻuhi he kuo nau lea angatuʻu kia Sihova. Kāinga, ʻoku ʻikai ke tuku e feinga ʻa e tēvolo ke taʻofi e lea ʻaki e folofola ko eni ʻoku tau lea ʻaki. ʻIkai ke tuku, feinga e kau, fakafou mai e kau faifekau, nau feinga ke tātāpuni, nau fai ngaahi lāunga ki he siasi, koeʻuhi ko hono lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki he fonua. Ka ko e sio ki he kau palōfita loi, ʻoku ʻi ai e lelei ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai, ka ʻikai ke nau sio kinautolu ki he lelei ko ia. Ko e lelei ʻa e ʻOtua ia ko e moʻui taʻengata. Ko e lelei ʻa e ʻOtua ia ko e nofo mo e ʻOtua ʻi hono taloni, he ʻoku talamai ʻe Paula ʻoku lelei lahi hake ʻene tuku folau atu hono nofo mo e ʻEiki. ʻOku lelei lahi hake noa pē ia he nofo ko eni. Ko Ko e lelei ko ē ʻoku talaʻofa mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko e ngaahi lelei ko ē ʻo e nofo ʻi he fakatupu foʻou ko ē ʻoku tuʻunuku mai. ʻIkai sio ʻa e kakai ʻa ko ē ʻoku nau ako e kakai ke angatuʻu. Nau ako e kakai ke nau talangataʻa ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua pea nau lea, sio hangē ko e lāunga ia ki he taulaʻeiki ke taʻofi ʻa e faʻahinga lea. Hangē ko e lea ko ē ʻoku lāunga ki he konifelenisi, ʻoku lāunga ki he palesiteni, lāunga ki he kau maʻu mafai, ke taʻofi e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku fai pē mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke tuku hono fai ʻo e meʻa ko ē. Ka ko e sio ko e meʻa, ʻoku ʻikai ha meʻa foʻou. Ko e fekau ia ko ē ʻo e tohi ko eni, ʻo e vahe ko eni, vahe 29 Selemaia. Ke mamahiʻi e fakamoʻui e kolo ʻoku tau ʻi ai. Koeʻuhi he ko e palani ʻa e ʻOtua maʻatautolu ke lelei. Pea ʻikai ke sio ʻa e kau palōfita loi ē ko ē ʻoku nau lea ʻaki e loi, nau lea ʻaki e angatuʻu, nau lāungaʻi, nau tuʻu ke taʻofi ʻa e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai ke nau sio kinautolu ʻi he lelei ʻo e ʻOtua ʻoku ne palōmesi mai maʻatautolu. ʻEiki, ke pehē muʻa hoʻo tauhi kimautolu, kau he Tama Tuʻi Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e Palēmia, mo e Kapineti, kau taki e fonua, ko e fakaʻamu mo e kakai e fonua ke mau ngāueʻi ʻa e lelei e fonua pea mau hūfekina ia kiate koe. Koeʻuhi ko e hā hoʻo palani ʻaʻau maʻamautolu ha feituʻu lelei ke mau nofo ai. Ko e loto kole ʻOtua kiate koe. Sio ki he kau palōfita loi ko eni he ʻaho ni, nau tuʻu ke taʻofi ki he fanongonongo mo e malanga ʻaki hoʻo folofola. ʻIkai ke iku lelei, ʻikai ke nau mamata ki he lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau kole, mo ke fakatapuhaʻi mau huafa, ke mau sio ki he lelei ʻo e ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, fakamālō lahi ki he fale ni, Katalina Tohi. Pea mo e kau ngāue fale ni he faingamālie e polokalama ni. Pea ʻoku fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau pe ko e mokopuna, fai lotu pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē ʻi hoʻo lau, ke maheni mo Sihova ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he polokalama ni, polokalama lau Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.